Jambur. Warna apa? Putih, oh. Ing Hyang Kala. Lilih Sang Hyang Siwa. Mangku. Punika mawasta untu sri, sané kaping kalih punika wantah untu siung. Nika mawinan untuné sané nemnem punika, sané punika katatah, duaning kawéntenan untuné punika sami punika kaon utawi sarwa mala punika kawéntenanné. Sampun usan punika ngarubéda utawi ngawisesa. Duaning sampun mrumasa tekéning déwék sang Sida raris pangawinan punika. Atur berbaris dua nggih. Buka sandal, ampunang masandal. Pengiring-pengiring griya. Niki titip pelukatané, mangkin ke depan nggih, kajaba saturin Ratu Biang sané ngelukat. Disampune usan, seperti. Bebas yang hidup puniki, Bapak yang mereka. Kang ini simbolis kita lagi pas mau basah nih. Abi mat- Mapadana-dana tumajeng ring ragané déwa sareng kalih. Taler biang sampun tumragayang Raja Déwati. Dumadak tuané buka déwa sareng kalih. Mangda tembus napi tetujoné déwa sareng kalih né mangkin biang kalawan aji. Icén tuané buka déwa sareng kalih wara nugraha. Om. Astaghfirastu tat astuya nama swaha.